Radio Inkinzo ijwi ry'ibiyaga binini. Chuti bagenzi namwe bakunzi ba Radio Inkinzo ijwi ry'ibiyaga binini turabaramukije amahoro y'Imana. Kaze mu makuru yo kuri radio yanyu Inkinzo ijwi ry'ibiyaga binini yo kuri rigenekerezo rya 21 Munyonyo umwaka w'ibihumbi 2024. Je mwumva kuri micro ndi Angelize Mahoro. Engineer Barakamfitiye Diodone ni wariko aradufasha mu hinga bw'ivyuma kugira amajwi abashikire atagira akanenge. Aya makuru yatunganijwe na Semutungwa Yoronimu. Ingingo nkuru ziyagize nizi zikurikira. Ngo hari intwaro mbi nta na kimwe kiba kiri ku murongo. Burundi indege zisigaye zisubira inyuma zidashitse ku kibuga c'indege kubera hatabona amatara yacitse. Ivyo vyiyongera ku bintu vyankenerwa vyose vyaduze nk'uko Orikome ibivuga, bikiyongera kandi ku bwicanyi bwabaye ndase no kujuragiza abarundi ngo himirije amatora. Turaja kubica hirya no hino. Ngo Burundi bufise inyungu nyinshi ko haboneka amahoro arama mu buseruko bwa Kongo. Oni Albert Shingiro abivuga yabibwiye abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi kuri uyu wa 2019 Munyonyo 2024. Aya mahoro Albert Shingiro avuga bena sebuja bayabona gute, yoboneka gute? Turabibashikiriza murano makuru. Muri Kongo naho nubu ntibabona neza ingene ivyavuye mu biganiro vya Rwanda vyoja mu ngiro, ahubwo aba FDLR bariko baraca muri Kivu y'Epfo bakijabukira i Burundi n'imiryango yabo. President Museveni wa Uganda nawe abona ko atayindi nyishu y'ikibazo co mu seruko bwa Kongo ataruko Tshisekedi yoganira na M23. Gataho intambara zirabandanya ku kibuga Tshisekedi nabo bafashanya kugwanya M23 baguma bisuganya bagira amanama kugira barabe ingene borangiza intambara biciye ku nguvu. Turasubiriye kubaramutsa kaze mwidonido ry'aya makuru yo kwigenekerezo rya 21 Munyonyo 2024 mugira mushikirizwe na jewe Angelize Mahoro. Mu Burundi ngo intwaro mbi ya CNDD-FDD igeze ku rugero rukomeye, ngo hageze naho amatara acika ku kibuga c'indege, indege zigasubira inyuma giturumbuka. Ni mu gihe ubuzima bw'abanyagihugu batishwe n'imbonerakure n'iperereza rya Evariste Ndayishimiye bwananiranye kubera iduga ry'ibiciro vy'ivyankenerwa vyose. Hagataho abanyagihugu bakubitirwa kuja mu matora ataco abamariye, gutora abategetsi ataco bashoboye. Mwihwezo uruganda rwo kumenyesha amakuru rwa Radio Inkinzo ijwi ry'ibiyaga binini mu somerwa na mugenzi wacu Jean Christophe Mugisha. Ntibikiri ivy'imbeshere, aho intwaro mbi yatsi indaro, nta mutekano, nta mahoro, nta terambere bihabarizwa. Uyu munsi mu Burundi iyo habaye ikintu gisuzuguza Burundi n'abarundi bose babibona nk'ibisanzwe. Ni igihugu cyamaze guta icizere mu makungu kubera intwaro mbi ya CNDD-FDD yamaze gutsimbatara. Abantu baricwa ku mugaragaro, nta numwe abibazwa. Raporo yari igiteka iherutse gusohoka yerekana abantu 6 batogwa ibiziga mu ndwi imwe gusa kuva kwa 11 gushika kwa 17 Munyonyo 2024. Aho bica biba akamizwe n'ingoma, nta butungane, nta numwe abibazwa kuko biba vyakozwe n'abazwi ko ari bo bamenyereye gukora ayo mabi. Atari imbonera kure abari abakozi b'iperereza rya Evariste Ndayishimiye, abo nabo ntibakogwako, bakora ivyo bashatse, barafata abantu bakabanyuruza, bakababoriza igufa, bashatse bakabica, bakabata mu gahinga canke mw'ishamba, mu nzuzi canke bakabahamba. Ababo nta n'uburenganzira baba bafise bwo kubaza ikibazo na kimwe. Abarundi batishwe n'imbonera kure n'iperereza bicwa n'inzara n'ubukene kuko ibintu vyose vyaraduze. Ibindi navyo ntibikiboneka kubera ubukene bw'amahera y'agaciro. Ayo nayo yahereye mu mifuko y'abategetsi. Umukuru w'igihugu n'umukenyezi wiwe
bakaza imbere muri ubwo busuma. Gabriel Rufyiri arongoye Olicom aherutse gusaba ko banki nkuru y'igihugu yova mu minwe y'umuryango wa Evariste Ndayishimiye igasubira gutwarirwa mu bushikiranganje bw'ikigega ca leta nk'uko yamye. Ubukene bw'amahera y'agaciro bwatumye ibitoro bibura mu Burundi, abarundi baramererwa nabi bikomeye. Uyu munsi sinzi aho bashoboye kugurana ivyo bitoro, naho bidakwiye ariko biraje biraboneka hamwe hamwe. Ikibabaje kandi giteye agahinda n'ingene uyu munsi baciye bacanke bakagitanga ku kimenyane babicishije mw'ishiramwe Copebu rijejwe kudandaza ibitoro bakoresheje ubuhinga bise igitoro pass. Ubu buhinga bwatanguye mu kwezi kw'icumi guheze kugira bereke abantu ko igitoro kiriho ku bwinshi, ariko mu vy'ukuri no kugerageza gutanga gake gake kuko ubwo buhinga ntibutuma abantu bafise imodoka bose baronka canke n'abaronse ntibaronke ico bifuza cose. Amakuru amaze imisi atangwa n'abafise imodoka nuko ngo baguha nka litiro 30 kundwi bakandika ko waronse litiro 90 kugira ntihagire ico uzosubira kuja kubaza mu mezi abiri akurikira. Ibi bivuga ko atagitoro gikwiye leta ya CNDD-FDD ifise agatoro yaguranye yanka ko gahera itararonka kandi. Akamaramaza kare kibonekeje ku kibuga c'indege kimwe igihugu gifise aho indege zaraye zisubira inyuma kubera aho zigwa hatabona, amatara yari yacitse. Ivyo ni ibara ryo ku mutemere, naho amatara ya Regideso yocika hategezwa kuba hariho groupe ica yaka ubwo nyene, iyo nayo ishobora kuba atabitoro yagira. Ngico ikindi cerekana ku butegetsi bwa CNDD-FDD butigeze bushobora gutunganya ivy'igihugu neza. Nivyo bobo babibona nk'ibisanzwe, ariko abazi ingene ibibuga vy'indege bikora baribaza uzoriha agahombo abategezwa kuza n'indege canke kugenda n'indege muri uyo mwanya bakabura. Yategezwa kuba leta ya CNDD-FDD irafise ubwo buryo. Ico ni kindi kibazo, ahubwo Burundi bushobora no gufatirwa ibihano n'ishiramwe mpuzamakungu rijejwe ivy'ingendo z'indege. Uko biri kose CNDD-FDD ntabwo babiteye. Uyu munsi CNDD-FDD irikirasya itazambaye isunikira abarundi kuje mu matora yo mu 2025. Amatora bazi neza ko ariyo izo yatsinda ikagarukana babategetsi nyene ba CNDD-FDD bafukamye igihugu mu nda. Ikibabaje nabita ngo nabari mu mugambwe itavuga rumwe na CNDD-FDD bariko barasubira guhenda abanyagihugu ngo babaje inyuma baje guhiganwa na CNDD-FDD mu matora bababesha ko bashobora gutsinda. Abanyagihugu bakwiye kumenya ko abo bariko barababesha bahabwa amahera na CNDD-FDD nyene kugira babashigikire muri iyo nkinamico y'amatora. Inyuma yayo matora bashobora kubaha ibibanza bikeya bakaja kujya nk'abandi. Abanyagihugu nabo CNDD-FDD ikabandanya ibica n'inkota n'inzara atacamira. Ikuburiye ntikujya kandi ngiwe riserutse ntiriba ricishe isuka. Abanyagihugu mukanure mubone nimusubira guhendwa n'aba bansumirinda. Ubutegetsi bwa CNDD-FDD ntaco bwabahishije, ico bushoboye no kwica no kwiba gusa. Nta mahoro n'iterambere abarundi bazopfa baronse ku ntwaro yabwo. Icerekwa nikibona, ikibwirwa nicumva. Arakoze mugenzi wacu Jean Christophe Mugisha. Albert Nshingiro ajejwe imigenderanire n'ibindi bihugu mu Burundi na watu butegetsi bwa CNDD-FDD bufise inyungu nyinshi ko mu buseruko bwa Kongo hoboneka amahoro arama. Ivyo yabibwiye abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 19 Munyonyo 2024, aho abantu basigaye bibaza inzira y'amahoro CNDD-FDD yifuza muri Kongo yocamwo barabura inyishu. N'inkuru ya mugenzi wacu Kaneza Queenbera. Ntawuyobewe aho Burundi buhagaze ku kibazo c'intambara imaze imyaka ihuza ingabo za M23 n'abasirikare ba Tshisekedi nabo bafashanya bose. Evariste Ndayishimiye asanzwe afise abasirikare yarungitse muri Kongo kumwumvikano na Tshisekedi ngo bagiye kugwanya Red Tabara. Buke kabiri abantu barahonye mu Gatumba ku rubiyo rwa Kongo n'u Burundi ngo ni Red Tabara yavuye mu Rwanda yabikoze. Yaciye hehe ko abasirikare bandayishimiye n'imbonera kure
bari muri ico gihugu ca Kongo kandi hafi y'umupaka. Vyaribonekeje ko abakoze ibara ryo kwica abo banyagihugu Evariste Ndayishimiye na CNDD yiwe bari babazi kugira ngo aronke ico yishimikiriza mu gutyoza u Rwanda n'ubutegetsi bwago. Mu nyuma yaciye yugara imipaka Uburundi buhana n'u Rwanda, ariko iyo Uburundi buhana na Kongo iguma yuguruye. Evariste Ndayishimiye yarungitse kandi ingabo zija muri za ngabo za EAC zari zagiye kuja hagati y'abagwana ngo bumvikane, ariko abarundi bobo basanga bagiye gufasha Tshisekedi kugwanya M23. Hari no mu gihe Evariste Ndayishimiye ariwe yitwa ko atwara EAC. Ibindi bihugu vya EAC vyahavuye bitahukana abasirikare bavyo bisabwa na Tshisekedi, mugabo avuga ko abarundi bohaguma kuko ngo nibo bariko barakora ivyo ashaka. Vyaribonekeje ko umugambi wa Tshisekedi wo kwanka ibiganiro na M23 kugira ngo abandanye yica abatutsi bo muri Kongo bari bawusangiye na Evariste Ndayishimiye. Gushika uyu munsi Evariste Ndayishimiye aguma arungika muri Kongo abasirikare n'ibikoresho uko bukeye uko bwije. Bene Tshisekedi ntaco badakora ngo barabe ko botsinda intambara, ariko vyarabataye kuw'amazi. Ikibabaje n'abana b'abarundi birirwa baragandagurirwayo n'imiryango yabo ntibafubane iteka, abandi nabo bagafatwa mpiri. Evariste Ndayishimiye mu kubashimira agacahakana ko atari abasirikare b'u Burundi kandi bigaragarira bose. None uyu munsi Albert Shingiro yasiguriye abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi ko amahoro ya leta ya CNDD yifuza azoca mu nzira iyihe, mu gihe Tshisekedi na Evariste Ndayishimiye batumvikana ko Tshisekedi ategerezwa kuganira n'abanyakongo bo muri M23, bakibaza ko intambara ariyo nyishu barihenda cane. Albert Shingiro mu mvugo yiwe avuga ko leta ya CNDD-FDD yemera ibiganiro vya Nairobi na Rwanda. Aho vyabereye bimaze gushika kuki? Ni kuki Evariste Ndayishimiye aguma arungika abasirikare gupfira muri Kongo? Kuri we aronse amafaranga ahabwa na Tshisekedi ku basirikare arungitse, bapfa badapfa si kibazo ciwe. Yivugiye wenyene n'agashinyaguro kenshi ko abasirikare arico bemeye. Ego, ariko bariko baragwanira igihugu cabo batitwa abacangero. Biribonekeza rero ko Albert Shingiro ivyo ariko aravuga nawe nyene atavyemera, ko ivyo binyuranye n'ivyo bene sebuja Evariste Ndayishimiye bariko barakora. Nta mahoro rero ashoboka atabiganiro bibaye hagati y'abagwana. Ahubwo biribonekeza ko Evariste Ndayishimiye afise inyungu nyinshi kw'ingwano ibandanya muri Kongo, ari naco gituma aguma ahimiriza Tshisekedi kutaganira na M23. Arakoze mugenzi wacu Kaneza Queen Bella. Kongo naho ingwano zirakomeza mu gihe hari umugwi washinzwe gushira mu ngiro amasezerano ya Rwanda. Aba FDLR bavugwa muri ayo masezerano nabo bariko barimuka n'imiryango yabo bigira mu Burundi. Ni inkuru ya mugenzi wacu Kaze Edi Breze. Mu gihe hari amasezerano ya Rwanda, intambara yategerezwa guhagara muri Kongo, ariko siko biri uyu munsi. Ingwano zirakomeza aho abasirikare ba Tshisekedi na Evariste Ndayishimiye na SADC na MONUSCO na Wazalendo badasiba kuja gutera ingabo za FC M23 kugira barabe ko bozomora mu birindiro zirimwo, ariko bikabata kuwa amazi. Ingwano ziheruka nkuko vyandikwa n'ikemesha makuru Bwiza.com zabereye mu gace ka Maremo mu nkengera za Sake muri indwi turimwo. Ico kinyamakuru kivuga ko muri iyi migwano hapfiriyemwo abasirikare b'abarundi indwi, abasirikare ba Kongo 12 n'abawazalendo 8. Izo ngwano zatumye ibarabara rya Sake rifungwa ejo kuwa gatatu igenekerezo rya 20 Munyonyo 2024. Bwiza.com yandika kandi ko aho bita mu Bambiro harunze abasirikare benshi ba Kongo
mu ntumbero yo kubuza ko M23 yohavija gufata igisagara cya Goma. Aho Goma nyene abanyagihugu bateshejwe izabo bamerewe nabi cyane. Nta joro ryijana atabusuma batagiye kubiba utwabo, rimwe na rimwe bagasiga bafashe abakenyezi ku nguvu canke babishe. Abateshejwe izabo basaba ko ingabo za FC M23 zobatabara nabo bakaronka umutekano nk'abandi banyagihugu basanzwe bari mu duce ingabo za M23 zirimwo. Perezida Museveni wa Uganda aheruka kwakira abashingamateka ba Kongo kuwa 18 Munyonyo 2024, aho yabamenyesheje ko amahoro mu buseruko bwa Kongo azoboneka ari uko leta ya Tshisekedi yemeye ikiganiro na M23 nkuko ikinyamakuru Bwiza kivyandika. Ngo Perezida Museveni yemera kandi ko inyishu y'ikibazo ca Kongo yotorerwa cyane muri yase kurusha muri Rwanda, muri Angola. Aha Rwanda niho yashiriweho ibikumu amasezerano yo kwaka ibigwanisho FDLR, naho umugwi ujejwe kuyashira mu ngiro utangurira ibikorwa nyezina Igoma muri Kongo. Ariko rero abihweza ibintu n'ibindi babona ko ayo masezerano ashobora kutaja mu ngiro. Amakuru yanditswe n'ikinyamakuru Minembwe.com kwa 20 Munyonyo 2024 avuga ko aba FDLR bahavuye batangura guhunga uduce tumwe two muri Kivu ya ruguru bagenda muri Kivu y'epfo muri territoire ya Uvira bajanye n'abana n'abagore, kandi batwaye n'ibigwanisho byinshi n'amasase n'ibindi bikoresho bya gisirikare. Ico kinyamakuru kivuga ko uyu munsi bashitse muri Nyundo mu misozi ya Murenge, ngo bashikiye muri Rurambo bavuye Gitoga aho bakiriwe na Mayimayi na Gumino. Ayandi makuru ava ku mupaka Burundi buhana na Kongo muri Uvira nayo avuga ko hamaze imisi hibonekeza imiduga ya HCR ivana abantu muri Kongo ibajana mu Burundi, ngo abo bantu bagenda nka 5 mu ndwi. Aya makuru akeka ko ari ya miryango y'aba FDLR HCR iba iriko irahungishiriza mu Burundi, ngo abeshi abari abagore n'abana, ngo bagabo babonekamwo rimwe na rimwe. Ibivugwa ko abagwanyi benshi bamaze gushika mu Burundi, abandi bagasigara mu misozi ya Uvira, aho usanga birirwa bahohotera abanyamurenge n'abafise isura y'abatutsi bose. Izindi nkuru zandikwa n'imenyeshamakuru zo muri Kongo nuko ingwano zabereye mu misozi ya Murenge zahuje Wazalendo n'abagwanyi ba Red Tabara, ngo zarangiye hafashwe aba Red Tabara 17 bariko barabasambisha. Abafashwe umwe muri bo ngo yemeje ko ingabo za Evariste Ndayishimiye arizo zibaha ibigwanisho n'amasase. Aya makuru abaye ariyo byoca bisigura ko abasirikare ba Evariste Ndayishimiye bakorana mu gwenge na Red Tabara, nabo bavuga ko aribo bagiye kugwanya muri Kongo. Byoca kandi bisigura ingene CNDD FDD ikora mano mu Burundi, Red Tabara akaba ariyo ja imbere mu kwemanga ko ariyo yabikoze. Ngo nta cagizwe ibanga kitazaja ahabona. Intambara muri Kongo rero nizokwigera ihagarara abagwana bonyene baticaye ngo baganire. Arakoze mugenzi wacu Kaze Edi Breze. No kuri inkuru yiwe turangije ko amakuru ya radio Inkinzo ijwi ry'ibiyaga binini y'umunsi. Mwakoze mwebwe mwese mwateze yompi, mugire aho muba mwubahwe. Imana ibarinde akagaye n'agasuzuguro. Dukuranye ko amatwi ntidukuranye ko imitima n'agahwana.